Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course, namuntlha hi ta hi khalela hi beef leyi vuyaku between Benny the President na Gagash. Yeah, so hi ti 21 ta February, as you can see, ni fike ni scrolla ka account ya Gagash. Loko ni fanele ni scroll ni fike kuma ku hey, ku tsariwe a post here. Ku tsariwe a post. Yeah, so hi fike hi vona Gagash a fika a tsala ku why ingaku na xona xi cinca colour. Why naswona xi cinca colour i vula yini? I vula xibirukwana lexi a nga xi mbala la. As you can see, yale image xa tikomba ku se xi le ku humeni ka colour, xi le ku thineni ka vu brownish, which is normal on dark clothes, of course. A ku fana na xikipa lexiya, a ku mundzuku na cinca. Of course, laha tsala a la ku tsala ku ku fana, laha nga tsala kuna, a la ku tsala ku fana. It's an error, so it's clear ku it's an error because message mina wu twisa ku yi ya kwini, as you can see. So fika kombisa ku mundzuku i la ku xi cinca. So ku ndleka yini kahle kahle ka post leyi? Well, ka this post i rhonga Benny Mayengani the President. How? Well, loko mo tsundzuka ku na Benny Mayengani tournament mi nga ma ehleketa ti 19, it was actually a great event. However, ka that event hi fike hi vona Benny the President yi fika yi mbala xikipa xa Bockhart lexi a xi hume mihlovo, as you can see xexo. Like, a ni tivi why xi mbarini, to be honest, but it's clear, clearly xi hume mihlovo. Hi nga tlhela hi zama ku xi zooma la mi kota ku swi vona individual if you cannot see properly. I'm not sure if swa vonaka ka video, but hi leswi, as you can see, xi hume mihlovo like too much. Yeah, so a ni tivi why, to be honest, a yi xi mbarini. To be honest, a xona xi nga ha fiti ku va yi famba hi xona. A ni tivi why xi mbarini, to be honest. Unfortunately, a yi chayanga kahle Gagash se xi beef hi xona. So ku yi Gagash, as you can see, xiburukwana lexi nga xi mbala a xi huma colour leswa bed, a xi bed, mara ku yi Gagash deal ya ku xi cincile, which means i rhonga Benny the President in a way yo a yi fike yi nga xi mbalangi, like xi over ngopfu, xi hume colour ngopfu, like it's over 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 over, as you can see. Ku loko languta xiburukwana xa yena la, well, it's not bad, ma vona nyana hi swo sweswo. So yi rhungiwe hi swona, so hi loko se beef yi vuyini, so ta ha to vuya, as you can see. Yeah, of course hi nga tlhela hi ku hayi Gagash a mina ni vona ku ri munhu loyi a nga tiya swinene. A swi fananga na loko before Mayangatsi Gagash response ya yena a yi ri different, na n'wi mi swi vona in the video ya kha hi posta ka channel. So hayi ni nga tlhela ni vona ku hayi na n'wi respecta misa loyi tiyini swinene. Yeah, so now ni ta ni kha ni ask an advice from n'wina, because na mina xikipa xa mina xa ntima xin'wana xi humeni khale, and then ku na xin'wana a ni xi a ni nga za ni tshama ni hlantswa na swi se xi hlantswa na chava ku xi hlantswa ende se xi thyakini, obviously, like na chava ku xi hlantswa xikipa xa ntima because xi ta huma khale. So n'wina mi nga na knowledge about it, a ni ta kombela mi hi byela ku hi hlantswa njhani xikipa xa ntima, xi nga pfuna vo tala ngopfu, because na swi tiva ku mina ntsena struggle ku hi swona ku hlantswa xikipa xa ntima xi huma khale. So n'wina mi swi tiva ku a hi kombela mi hi nyika ti-advices ku mi xi hlantswa njhani xikipa xa ntima ku xi nga humi mihlovo, or ku ri mihlovo luwa wu kota ku hlwela ku huma, because mina usually loko ndzi ze ni hlantswa xikipa xa ntima xi huma khale, na lexin'wana ndzi ze ni xi hlantswa kan'we xi vhete xi huma khale, ku ze ni chava ku hlantswa lexi ni nga na xona sweswi. So hi nyike ti-advice n'wina mi swi tiva ku swi hlantswisiwa ku yini. Loko ku ri a mi nge za subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe.